Иахьа, хымԥада, акыр зҵазкуа мшуп. Абиԥарақәа реиҵааӡара аус знапы алаку арҵаҩцәа рџьабаа ахәашьа роуп аԥхьаӡа иазгәаҭо иахьатәи амш. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Едгар Гәазаа, Алиас Гәазаа, Дмитри Гәазаа, шәара шәхарџьала, шәхатә џьабаала шәахьхьаԥшуа шәзааӡаз ашкол ашҟа. Иахьа даара ирацәаҩуп шәара инажәгӡо амҩа ҿырԥшыгас изгаша. Иахьатәи шәара шәшьаҿақәа, хымԥада, иаҳәо убриоуп. Апатриотизм, Аԥсны ашҟа ирымоу агәыбылра, ажәлар абзиабара жәала акәымкәа, усла анагӡароуп. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аизҳазыӷьара. Ари ашкол зыхьӡ аху Оскар Гәазаа, Аԥсны афырхаҵа, иареи иҩызцәеи иҟарҵаз, аиааира ду иаҳзааргаз, збашамхаз иахьа иубаратәы иҟоуп. Акыр иаԥсоу аҵаҩцәа. Ишәгәалашәыршәала ҳаԥсуа ҵеицәа рҭоурых. Дышәгәалашәыршәала зыхьӡ зху ашкол аҵеи лаша. Агәра ганы сыҟоуп, иара иҩызцәа рыла иахьа уажәраанӡа ҳажәларгьы еиқәырханы ишыҟоу. Акыр иаԥсоу Манана Владимир-иԥҳа, акыр иаԥсоу лколлегацәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, шәара шәџьабаа абиԥарақәа рааӡаразы инажәыгӡо, бзабааны шәыжәлар ирԥылаат. Шәҿаԥхьа схырхәоит, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, агәра ганы сыҟоуп, аҳәынҭқарра аганахьала, алшара змоу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа рганахьала ас еиԥш иҟоу аусқәа иҵегьы ишацаҳҵо. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит ҽаанбзиала иахьатәи амш. Ҭабуп.